may bilog mo, may buntot sa gilid. Ganun. Hello guys. Hello. Wait lang. Hi guys. Miming ko guys. Hello. Miming ko. Vlogger si Kuya. Guys. Okay. Yan na. Rep namin. Ikit? Luma na yan, luma na guys. TV namin. TV. TV ba yan? Yan, TV. Ulat. Kuya, tingin-tingin. Papidyo ka na ba? Hi guys. Bye-bye. Mamaya na lang. Wait lang. Ayan. Kasi ito yung pusa namin. Di ba Go, kita? ang sabaw ay... Bukas na lang. Bye-bye.